Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto. Vos sos un patrón correcto, en el lugar correcto, en el momento correcto.